Serus plebe, použij můj kód na stránce v popisku a podpoř mě i sebe. $0,5 zdarma a žádný deposit, hlavně tam nedávej žádný svůj skín, nebo ho projebeš. Nezapomeň se připojit do giveaway o Usups Sirex. Více informací je v popisku videa. Užij si video a měj se plebenoa. Komunistu. Zajebal som komunistu. On forest, 50 HP. Going A. To nie! Prosím! Jsi to viděl, kurva? Do piče! Someone from Germany? Rescue zombie mod, neviem. Vtip. Žena prodí syna a doktor beží za otcom. Je to syn, ale je čierny. Otec na to no pekne. Zasa sa jej to pripálilo. Pekne, díže čítam. Tento tvoj nudný vtip! Do piče! Pičovinu skurvenú čítam. Čítal som nudný vtip, tak mi najebal, vieš? Takže žiadny rozdiel, žiadny, skoro. Chat, takže našim plánom je získať hocičo z týchto troch vecí. Tu predám a otvárame ďalej, dobre? Otvárame ďalej. Jak padne Bad Night of PG. Jak padne Dragon Ball, máme 3000 a otvárame veľa dnes. Budeme hrať? Koje. Má 8 s UMPčkom, ty kokot.